Ngunyan iyo ang ikaapat na Domingo kan Adbiento. Mahihinanyog niyato sa mga babasahon na mas dakula ang pagsarig ni Ahaz sa iyang pakikipagkatuod sa mga taga-Assyria kisa sa Diyos na nagdulok sa iya sa persona ni Propeta Isaías. Sa bagong tipan, ang dakulang pagtubod ni Maria asin Jose nagpahiling kan sa indang mamumuton na pagsarig sa Diyos. Sa Eucharistia, hagadon niyato sa Diyos ang biyaya kandanay na pagsarig sa iya. Matindog na po ang gabos sa pagbuon kan Santa Misa na pamamayuhan kan sa tuyang namumutan na kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Orillo. Awiton niyato ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya nin sa tuong kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Matugang unyan iyo an ikaapat, asin huring Domingo, kan Adbiento, bago kan pagselebrar niyato, kan Kapaskuhan. Asin sa Ebanghelyo, itinatao sa tuyang modelo, si San Jose na nagkooperar tanganing mahaman ang plano nin mahal na Diyos para sa tao. Kita man lugod magkaigwa kang grasya na makisumaro
asin mag-uyon sa kabutanin mahal na Dios tanganing mapadali ang pagdatong kan sa iyang kahadean. Matugang ako untan sa tong makasalan tanganing magkanib kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, pakipanua kan sa imong grasya an sa mong mga isip, tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitawon ni Kristo sa imong aki, madara sa kamarawayan nin pagkabuhay liwat, hulikan sa iyang pagtios asin krus. Huli kay Jesucristong kagurangan niya mo sa imong aki, na kay ba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, mahihiling ta na maski habo si Ahas. Nagtao pagiraray ang Diyos din tanda. Sarong birhen mangingidam, asin mga ngaki nin lalaki. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Giraray ang kagurangnan, nagsabi ki Akas, maghagad ka sa kagurangnan, na sa imong Diyos, ning sarong tanda. Tanda sa kairaroman o tanda sa kaitaasan. Alagad si Akas nagsimbag, dai ako mahagad, dai ako masugot sa kagurangnan. Dangan nagsabi, maghimate kamungunyan o harong ni David. Bako daw na tama na para sa indo, na ang sa indong pagsugutan, ang pagkamatinios ning tao. Ta daw pagsugutan panindo ang pagkamatinios ning sakuyang Diyos. Kaya ang kagurangnan man sana, matao ning tanda sa saindo. Iyo ini ang tanda, ang birhen mangingidam, asin mga ngaki ning lalaki, ngangaranan na Emmanuel, ngaran na ambot sabihon, Diyos na uya sato. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, lumaog ang kagurangnang hade ning kamurawayan. Lumaog ang kagurang ng hadi nin kamurawayan. Ang daga asin ang gabos sa daga, sa diri ning kagurangnan. Ang kinakban asin ang gabos sa kinakban, linalang niya sa ibabaw ning mga dagat, sa ibabaw ning mga tubig, sa iyang pinasarig. Lumaog ang kagurang ng hadi nin kamurawayan. Si Isay
ang masakat sa bukid ning kagurangnan. Si Isay ang matindog sa iyang simbahang banal. Ang may malinig na kamot, asin malinig na puso, ang dai magmamaot ning mga bagay na maraot. Lumaog ang kagurangnan hadi nin kamurawayan. Ini maako kang bendisyon na hali sa kagurangnan, asin pagsurog sa hali sa Diyos na sa iyang paratubos. Siring kaini ang tawo na naghahanap sa iya, naghahanap kang Diyos ni Jacob. Lumaog ang kagurangnan hadi nin kamurawayan. Ipinapaliwanag ni San Pablo na si Kristo ang paratubos, sarong tunay na tao na naggikan sa kapag-arakian ni Hading David. Kita makakaligtas sa paagikan sa tong pagsunod sa kabutan ni Kristo na ipinadaraning Diyos sa satuya. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Halik kay Pablo, surugoon ni Hesukristo, inaapod na apostol, pinili sa pagbalangibog kan marahay na bareta na itinuganin Diyos kay itong panahon sa mga propeta, susog sa banal na kasuratan. Ini ang bareta dapit sa aki ni Diyos na kansya na ni tawo, nagin aki ni David. Dapit kay Hesukristo na sa tong kagurangnan na susog sa espiritu nin kabanalan na yaon sa iya. Ipinagrokyaw na aki nin Diyos sa bagsik nin sa iyang kapangyarihan. Huli ta siya binuhay liwat sa mga gadan. Huli sa iya inakon niya to ang grasya asin misyon nin pagkaapostol, tanganing ang gabos na mga banwaan sa tuyang madara sa pagtubod sa iya, sa kaumawan nin sa iyang ngaran. Sarok kamo sa mga banwaan na ini, asin sa iyang pag-apod, kaayon na kamo kay Hesukristo. Sa indogabos sa Roma, na namumutan nin Diyos, na inaapod sa kabanalan, mapasaindo ang grasya, asin katuninungan na hali sa Diyos na sa tong Ama, asin kay Hesukristo na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Buksan ang mga pintuan,
kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. An pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosoki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Maria na sa iyang ina, esposa ni Jose, bago sila nagsaro, nariparo na, nagdadarang tao, huli kan Espiritu Santo. Si Jose na sa iyang agom, suripot na lalaki, asinhabo magsumbong, nag-iisip na hilom na suwayan si Maria. Pagsabuot niya kaini, uya, nagpahiling sa iya, sa pangiturugan an anghel kan kagurangnan nan sabi, Jose aki ni David, day ka matakot na mag-ako ki Maria na sa imong agom. Tan ipinapangidam niya gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya nin lalaki, nangangaranan mong Jesus, ta siya ang maligtas kan sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. Inigabos nangyari, tanganing mautob, an itinaram kan kagurangnan sa paagi kan propeta. Uya, an birhen mangingidam, asin mangangaki nin lalaki, na aapudon Emmanuel. Nanbot sabihon, kaibata ang Diyos. Napamata si Jose, hali sa pagturog, ginibo niya an itinugon sa iya kan anghel kan kagurangnan. Inako niya an sa iyang agom. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, tukaw tabi. Igwa po ning usipon, habang nagrarani ang Pasko, sarong agom na babae ang naglalambing sa iyang agom, na ang sabi, ngay agom, nangiturugan daw ako kasubanggi, na igwa akong bagong kwintas. Ano daw ngay ang kahulugan kan pangiturugan kong ini? Sabi kan agom na lalaki, maaaraman mo sa aga. And then following day, liwat, naghapot ang agom na babae. Agom, ano daw talaga ngaya ang kahulugan kay itong pangiturugan ko kan nakaaging aldaw? Sabi kan lalaki, maaaraman mo ngaya sa aga. Parehong simbag. Asi nagsunod na aga, naghapot giraray ang babae, agom, ano daw mga ang kahulugan kay itong pangiturugan ko kan nakaaging aldaw? Sabi kan lalaki, maaaraman mo sa atyan. Asi nag-abot ang banggi, nariparo kan babae na an sa iyang agom, igwang patos-patos na regalo, sadit na regalo. Asin, na-excite siya, ano daw ngaya ang laman? Baka siguro nasa isip niya, kwintas. Alagad, nabigla siya, takan buksan niya ang regalo, igwa pong sadit na libro, na ang titulo, The Meaning of Dreams. An kahulugan, kan pangiturugan. The good nuggets kasi lalaki, itong lambing, kan babae, paghunaan niya naghahapot sana, manunungod sa kahulugan kan pangaturugan o dreams. Kintana ginugol niya na lang kang babae kung ito ang hinahanap niya dahil nakaipuhan magbakal ng libro. Namumuta na matugang ang ladawan na tinatao sa tuya kan Ebanghelyo. Iyo ang ladawan ni San Jose na nangingiturugan. Siguro bago si Jose
nagturog, medyo purisaw siya dahil sa iyang inaatubang na in a way garo problema ni hulita an sa iyang maaagom nariparong nagdadarang tao. Paano yan mangyari? Na dahil pamansinda nag-ibanan, dahil pamansinda nagsaro, pero ang sayang aagumo na si Maria, nangingidam na. Alagad, natuldukan ang sayang kapurisawan, kan sa pangiturugan, magpahiling sa iya ang anghel, asin sinabi, kay Jose, na akoon si Maria, dahil matakot, akoon si Maria bilang agum, hulitan ipinapangidam niya gikan sa Espiritu Santo. Aram po nindo, pagkatapos na itinaram kan anghel ki Jose, may laman siya ning kahaputan o objection o kaya resistance o kaya even slightest doubt. Susog sa Ebanghelyo, napamata si Jose, hali sa pagturog, ginibo niya ang itinugon sa iya kan anghel, asin inako niya si Maria na sa iyang agom. Garo, naribayan ni sarong makusog na desisyon ang gabos. Pagkatapos na ipinahayag sa iya kan anghel, ang plano nin mahal na Diyos na siya ang magiging kapartner ni Maria sa pag-utob kan kabutanin mahal na Diyos. Ang Ebanghelyo po manunungod sa anunsyasyon ki San Jose. Aramta na si San Jose, mayo man siyang tataramon na binutasan, alagad tuninong siyang nagsisimbag sa kabutan nin mahal na Diyos. Siguro siring sa ordinaryong Hudiyo, si Maria asin sa San Jose, kasabay kan iba pang mga Hudiyo, naghahalat, naglalaom, kan pagdatong kan Mesiyas, kan kagurangnan, na magbabago kan kalakawan, asin sistema, kan sa indang gobyerno, kan sa indang lugar, na kung sain mayo sinda, dailaman sinda nakakamate, nakaka-experience ning kagayunan nin buhay. Kaya yaon ang sa indang paglaom na sana may bagong hadi na mag-abot, na magbabago kan lawog kan sa indang lugar. So iyan ang pamibi. And siguro naging madali kay Jose ang gabos dahil siring sa ordinaryong Hudiyo, maliban sa inaapod na Torah, ang first 5 books of the Bible, ano ang 5 enot na libro sa daan natipan? Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Anapod kayan sa inda Torah, yung 5 books na yan, bihasa ang kadaklan ng mga Hudiyo, inaadalan talaga yan. Maliban sa Torah o 5 books, the first 5 books of the Bible, ining libro ni Propeta Isaías, iniman ansaro sa mga popular na libro na binabasa ninda. Asin, iyan ang laog kang enot na pagbasa, na kung sain, si Propeta Isaías nagkaigwa kang propesiya na ansabi pagkatapos na nasabihan si Ahas na maghagad nin sinyal, alagad sabi ni Ahas, di ako mahagad nin sinyal, habo ako na magsugot sa kagurangnan. Alagad, ini ang itinaong sinyal ni Propeta Isaías. Sabi, digdi, sarong babae an mangingidam, mangangaki nin lalaki, ngangaranan niyang Emmanuel. So,
ining tataramo na ini, yaon ini sa Old Testament, sarong prophecy, asin kung mag-abot kita duman sa Ebanghelyo ni San Mateo, na iyo ang napapalaman sa bagong tipa, New Testament, siring man ang sinabi sa Ebanghelyo ni San Mateo, ining gabos nangyari tanganing mautob an itinaram kan kagurangnan sa paagi kan propeta. Uya an birhen mangingidam asin mga ngaki nin lalaki na aapudon Emmanuel. So nagmatch ang Old Testament asin New Testament, prophecy asin ini fulfillment kang prophecy. Anong masasabi niya to? Na ang Diyos maimbod sa iyang pangako. No? Asin, ano ang patotoo na ang pangakong iyan o ang propesiyang iyan na utob? O yan na, nangyari sa paagi ni Maria. Of course, bako lang si Maria ang naging ang sulong nagutob kan planong iyan ng kagurangnan, kundi kaiba si San Jose. Kaya sabi ko, si San Jose, sarong maimbod na Hudiyo na naghihinguhan na mautob ang kabutanin mahal na Diyos. Kaya kang sinabi kan anghel sa pangaturugang, akuon mo si Maria na sa imong agom, tulos na kinua. Dahil ng pagduwa-duwa, kinua niya si Maria, inako niya bilang agom. In a way, napadali ang sa sakatuparan, pag-utob kan kabuutan nin mahal na Diyos. Namumuta ng mga tugang, sinasabi ta na although ang kahadian nin Diyos duminatong na, pero yaon pa kita sa panahon na naglalaom na ang kahadian nin mahal na Diyos mag-abot man, mamatian ta na, maghadi na digdi sa kinaban. Kaya nga ni pag kita nagpapangadyi kan aman niya mo, pero may sinasabi, taday kingdom come. Magdatong ang kahadian mo. But sabihon, pinuna na ni Jesus, alagad, kay puhanta na ang kahadian na iyan, mangyari, mamatian, ma-experiensyan, kan gabos. Ninhulita, habang igwaning inhustisya sa kapalibutan, bako po yan ang sinyal kan kahadian ng Diyos. Habang may pag-iriwal, habang may iringgitan, habang may nag-iiwal na magtugang o magkapamilya, habang may kulog ninbuot ka sa imong kapwa, habang dai ka pa nakakapatawad sa imong kapwa, habang minamati mo ang kulog na sa imong inako o namatian dahil sa pag-aabuso kan sa imong kapwa, bako pa yan mga sinyal kan kahadian. Pero may kapangyarihan kita na maging madali ang pagdatong kan kahadian na iyan. Siyempre, enot, kung bukasan sa tuyang puso, sa pag-ako sa kagurangnan, sa mahuyong buot, na nagtutubod kita arog ki San Jose, kung ano ang pinagbubuot ng kagurangnan. Sa mga panahon niya to, bakong dipisil na maaraman ang kabutan ng kagurangnan dahil ang banal na kasuratan available sa satuya, sa baagi kan social media, madali na kita makasabot, makanood, matukdoan, kan kadakol ng mga bagay mapapadapit sa mahal na Diyos. Alagad, kay puhan din ang satuyang isperso, ang satuyang effort, tangani na asin panahon, tangani na ang mga kamautan ng kagurangnan, katukdoan ng Diyos, manudanta. So may kaipuhan din kitang gigibuhon, tabako man napasil. Of course, mahalaga din ang pagpangadyi, asin ang paghurop-hurop, sa tataramon nin mahal na Diyos, arog baga kang ginigibo ni Maria, asin nin Jose. Magiging madali, masasabutan ta, asin maaako ang kabutan nin mahal na Diyos sa mahuyong buot, kung spiritually prepared kita
sa pag-abot na iyan kang kagurangnan. Kaya ini an disiplina kan panahonin Adbyento, kinokondisyon ang satuyang puso asin isip na makanood na maghalat, maghimate kan pag-abot ning kagurangnan. Bako lang sa pagselebrar kang Kapaskuhan, kundi sa iyang ikaduwang pagdatong. Paano daw kita maabtan? Ano daw ang kondisyon ta sa pag-abot na iyan ning kagurangnan? Magiging handa daw kita o baka nag-abot siya day kita handa. Kaya mayong pagbabago na mangyayari sa satuya. So, tinatao sa tuya ning imahin uladawan si San Jose sa iyang kahuyuan, sa iyang kapakumbabaan, sa iyang pagtubod, sa iyang pagiging bukas sa kabutanin mahal na Diyos. Maski simpleng tao, alagad dakulang bagay ang ginibo niya para sa kaligtasan ng kinaaban. Namumutan mga tugang, kita gabos may misyon na iniata sa tuya ang kagurangnan, sa tuyang diskubrehon iyan, asin lugod sa satuyang kapanahunan in our lifetime, sa tuya lugod na mautob ang plano nin mahal na Diyos na aramta na bako lang para sa tuyang sadiri, kundi para sa tuyang kapwa. May misyon kita na ipagpadagos, ipagmukna ang paghahadi nin Diyos digdi sa kinaaban. Amen. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga kakamhan. Naglalangkan langit at sindaga, asin ki Jesu Cristo, aking bugtong niya. Kagurangan ka, pinangidam uli ka ng Espiritu Santo, Mundagi Birhen Maria, pinangidam kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubo. Uminilig sa mga gadan, ang ikatulong alam, na nabuhay liwat halis sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutupaw sa toong kan Diyos sa magkakamay. Haleluya, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutupod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasaguran.
Ang pagkamot sa to kan Ama ipinahayag sa pagdatong ni Jesus sa tong paraligtas, sa pusog na pagsarig, daraw niya to sa iyaan sa tong mga pangangaipo, an sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, maging tanda kan maherakon na presensya kan Diyos sa kinakban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasatuya ang kusog buot, asin pagtubod ni San Jose sa pagsunod sa Diyos na daing pag-abala, asin pagduwa-duwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mag-aragom, asin mga nag-aandam na mag-aragoman, makaraog ki Santa Maria, asin San Jose, sa pagtugtas ni pusog na pagka ni Saro na nakapatugmad sa tataramon ni kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang makamate kan pagmakulog ni Kristo, huli kan pangataman kan sa indang kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga katuod niya tunggadan, mag-ugma sa presensya kan Diyos sa kahadean na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang ito na Ama, inaantabayan mo kami sa samong paglakbay sa kinaabana ini. Siring ka Santa Maria, asin San Jose, naghahalat kami sa pagdatong kan sa imong aki sa samong buhay. Himatean ning mga pamibi kan sa imong banwaan na nagpupuka asin naghahalat kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Tukaw po para sa pagdulot kan mga atang. Pusong asin linigan, pusong may kabutihan. Nanabot na si Kristo sa tuyang kagurangnan.
Mamibigang matugang, tangan sa ko at sinsaydong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod kay ining espiritu na sa kabagsikan niya, nagpano kan tulak ni Santa Maria, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Inarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen sa daing nasabing pagkamot, pinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Pinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kay bakan mga angeles, asin arkangheles, kay bakan mga tronos, asin dominasyones, asin kay bakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagadaan banal, burabo din gabos ng kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinaos ng mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos nan sabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom kaini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Sa
kami na nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Napapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, nakakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat, at ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kay pa, nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhang, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog tabi. Natukduan kan man nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no nakaugalian nangangas kitang magsabi. Ama niya mo yaon sa langit, banalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit, at sa mong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na inapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya, asin are kami magdarahasas
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga alaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Sa imo ang kalayaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, are paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kamo kang tanda ning katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Hawak ni Kristo.
Tindog tabi. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami kan panuga, kanda ing sagkod na pagtubos, na kung gurano nagraranian aldaw, kan nakakaligtas na piyesta, siring man kaludok, na nagtatalubo kami sa maninigong pagselebrar, kan misteryo, kan pagkamundag, kan sa imong aki. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Amen. Mag-uula po sa nagkapirang anunsyo. Enot po, kasudma po ginibo ang first canvassing kang Search for Little Nino 2023 na gigibuhon po sa January 15. And then ikadua po ang Family Ministry, kang Archdiocese ng Cáceres magseselebrar kang ika-50 taon bilang sarong ministeryo. Kaya padagos pong hinahagadan sa indong suporta, tanganing lalo pang mapadagos, asin mapakarhay ang mga programa sa pamilya, asin kabali din po diyan ang sarong component kang Family Ministry, iyo ang apostolate for the migrant families. So, yan po ang sunod na imumukna niya itong grupo attached to Family Ministry. Aramta po na may manlain-lain na mga naibang mga concerns. Ito pong mga pamilya na nawalat digdi dahil sa indang mga agom yaon sa ibang nasyon. So, kaipuhan po din sa asistensya sa inda in one way or another, most especially spiritual, psychological assistance, lalo na sa mga aki na nawalat. Hopefully in the future, makakraft kita ning sarong programa para sa inda. And then po sa Sabado, December 24, ang misa tapo pagkabanggi alas 10, siring man sa December 31, alas 10 nimbanggi man po ang sa tuyang misa. So matindog na po kita para sa huling bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. an makakamhan, asin mahirako na Diyos, nan pagdatong kan bugtong niyang aki tinutubod nindo sa nakaaging panahon, asin hinahalat sa maabot na panahon, magbendisyon sa indo sa liwanag kan sa iyang pagdatong, asin magpayaman sa indo sa iyang bendisyon. Amen. Sa dalagan kan buhay ngunyan, gibuhon niya kamong pusog sa pagtubod, nag-uugma sa paglaom, asin nakakahimo sa pagkamuot. Amen. Nakamong nag-uugma sa maimbod na buot sa pagdatong kan sa tong paratubos, sosog sa laman, payamanon sa mga balaog kan buhay na daing tapos sa panahon na magdatong siya sa iyang kadakulaan. Amen. Asin bendisyon ng kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.